vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons lire un recueil de poèmes. Je l'ai eu par l'intermédiaire d'une amie de l'auteur, Anaïs Domingo, les éditions de Beauvilliers. Anaïs Domingo, dire le rien ou s'inspirer du manque, du vide pour s'exprimer. La femme, la solitude, l'abandon, la constante remise en question s'entremêlent à l'image de la nature, de la vie et de l'espoir. Ici, les mots prennent tout leur sens et jouent entre eux. Ils se répondent et se complètent. Les mystères. Elle me consume lamentable et éphémère, force étrangère à mon esprit. Elle est douce et âpre sur mon corps douloureux, me guide sous son aile blanchâtre. Je l'aperçois nue chaque nuit. Elle brûle et brille dans les yeux des curieux, coupe la langue des poètes malheureux, tels les mystères d'Éleusis, lorsque se sont éclipsées les folles passions. Peinte dans l'ombre. Je te rêve apaisante et mienne, maîtriser le temps ou mesurer l'instant, émotions pleines et tourments. Elle marche sur des lilas en fleurs et tombe vers la sobriété. Mon cœur s'adoucit, percé de bleuets. Je dénonce les caprices, ô parfum sinistre de la vie. Qui s'en souvient? L'odeur allégeante et douce de l'espoir qui tend ses bras durs et froids, puis croisés quand il s'en va. Dans une trêve de mélancolie, tu chantes cette clameur chaude lorsque les oiseaux s'envolent. Parler. Je n'ai plus les mots pour vous parler, dire le cœur ou l'absence incertaine, taire l'autre qui passe et s'en va, sur des chemins contraires aux miens, vents éphémères qui soufflent sur la plaine, de mon cœur disparaître. Je n'ai plus les mots pour vous dire, vous lire, la peine qui m'éloigne des miens, mais la renaissance sera là, soyez sûrs, le moment où je volerai à nouveau, car on se laisse prendre à la mélancolie, puis on oublie ce qu'on doit à la vie. Je volerai parmi l'amour et sa passion, parmi la joie et son sourire, parmi vous et les autres. Je reviendrai, vous le savez, mais qu'importe, puisque je n'aurai les mots pour vous dire que je suis là. Tomber le fer, ôter l'épée. Cache cette brume, brise l'enclos des rêves, s'évadent ainsi mille idées aux échos dispersés. Ne point maudire. Les violons sifflent et se crispent, quelle heure est-il? Douceur, pâleur, clameur, froideur, chasser la peur, et rire au clair de lune n'est interdit. Au calme fantasque qui dissipe l'étrange rime mélodieuse, initié libertin, s'entrelacent vers toi les âmes qu'on lit peu. Morose en ton flanc pâle, dansent devant toi les arbres courbés, ils te saluent et t'acclament, et les amants vermeils te guident, éveillent, l'été éclos, fuit le printemps. Je crée, me faufile et tisse le fil. La lune épaisse et rousse brille, et l'apostasie résonne ici-bas, dans un morne automne éternel, autel de l'amour. J'ai comme souvenir ta peau fine et souple, qui siffle et danse sous des airs de salsa. Les feuilles qui chantent en chœur, les oiseaux gris de l'amour et leur liberté folle, de paroles envolées et criées, de mots escarpés et ancrés,
et charmante, glisse sur le fleuve lugubre et morne de mes rêves. La vaine Médée, magicienne des âmes, m'enseigne sa mélancolie, et sans regret, je t'espère au passé. Puisque il est injuste pour celui qui ne sait dire sa joie, son amour, ses tourments, inquiétude, envie, car personne ne l'écoute. Il chante pourtant lorsque le soleil advient, courbe dorée dans une mer azur. Il répand et sème les ondes insonores et offre silencieusement son vacarme mellifère. Il amasse nectar et fraîcheur, car Déméter l'enivre, déesse des champs, phénix du commencement. Cher oubli, ah que la vie est belle quelquefois pour un rien. Le cristal du poète est si délicat qu'il se brise et disparaît dans l'oubli. C'est exquis, s'écrie-t-il. Lorsque j'écris, je manipule mes cris, hors d'œuvre et j'articule, et tisse la toile et tire les vis. Je fais sens et disparais, frivole essentiel. Ma muse s'amuse et de moi elle se rit, mais ne me dicte plus, sous sa douce aphasie. La plume s'en est allée, envolée, belle échappée. Une malice passagère me glace le sang, tout fait sens et me retient. Je suis un poète de l'air, un poète divin, un poète en vain. Blanche, couleur de l'aube, ô inutile à ma peine, je suis seul exilé de ma demeure. Je te chante, nature disparue, de loup et d'espère brillante aux mille reflets, que tes arbres te saluent, muets parfumés de roses aux mille éclats. Sauras-tu te cacher? Sauras-tu revenir? Ô bel astre et envahi de toutes parts, reviens-moi. La nuit te rend belle et te berce, dispersée d'entre les étoiles tu reviens, toujours mystérieuse. La lune illumine de ses mains nues le cœur en ton sein. Je te rêve, feu défendu, harmonie céleste, féline aux yeux sombres, l'âme légère et la cuisse molle. Je palpite, subjective résilience et amère inertie. Interdite, tu te présentes à moi, farce métaphysique et forte de ma douleur. Je te hais et t'adore quand tu fleuris et éclos, quand je me noie et fane. Pâle et dure tu m'apparais, puis je me tais, diaphane ta peau auparavant dorée me gèle et caresse mon front soumis à ta chaleur. L'enveloppe de tes bras me rassurait, et maintenant m'écarte de ta réalité, belle infidèle, amante révolue, confondue, corrompue, abandonnée, fourvoyée, débauchée. L'océan qui recueille ta voix en écho me chasse, me berce, me transperce. J'ai peur tout entier de ton triomphe éperdu, de ton jardin sans fleurs et de ton lys gracié. Vertueuse Amazone, panache des dieux qui rend jalouse les dahlias, je rougis et cueille en toi splendeur et somptuosité. Élégiaque acrimonie. Mélodie. Chante, déesse de grâce pleine d'envie, chante les amours éternels et fais de moi un rivage, car je pars, je vole, je cours, écris la vie, ouvre mes bras et poumons, souffle le cœur et plie la bouche, quand mes doigts se brûlent et questionnent ton absence, ardente et vive, et jeunesse qui fuite, année qui tremble, sentir tes yeux posés sur moi, mémoire en fleurs, tête laiteuse, idéologie dorée, tu es comme elle, le souvenir manquant m'accable de toutes parts,
emporté par les sens, je reviens à toi. Je crois au pouvoir de la poésie pour enchanter les âmes, apaiser les mots, tel le vent qui passe sur les toits vendredi et se lève samedi. La glace froide et dure s'effrite et laisse place au tournesol rempli d'abeilles. À ce moment-là, tout un chacun aura su prendre ce qui en nous n'osa rester, se prit dans les flots de l'oubli, ce qui autrefois en exil ternit l'ombre grise sous des adieux mélodiques. Nature. Je rêve mature la nuit silencieuse aux parfums absents qui s'approchent belle de ses enfants. Soleil sur les Alpes et dur chemin de fer, sur lequel je m'en vais, que le jour plie les chines, que le jour torde le cou, que les sons montent et me frappent, qu'au loin s'échappe entre les troncs l'air et le vent, siffle et tournoie, cherche et aboie, entre nos mains, celle qui s'amuse, langues étendues et neutres sous nos yeux, l'astre lui. Poème. Des mots pour guérir les maux, noces de cigales aux franches notes du sud, et chaleur incessante étouffante du sol qui brûle, ta peau dorée et caillée, sans la mer, pour si peu tu serais reparti, d'où tu nais, d'où tu rentres, cette eau magnifique, bleue et verte, blanche et grise, douce amère, mer d'eau douce, et soudain les remous t'emportent, telle une feuille tu t'éclates, tu t'envoles. Je te vois loin et proche, ton visage se floute, tes yeux feu follet, manifestation sacrée, corps épineux, nocturne, qui insuffle lyre, et rupture abasourdissante, qui tonne, qui gronde, qui gonfle, et mûrit acerbe, et telle une effraie souriante, tu te glisses dans les ondes de la nuit, tu pousses les nuages dans la mare silencieuse et affrontes les mots, un par un, deux par deux. J'ai alors dans le nez cette douce sensation de retomber en arrière. Partenaire de l'aube, adversaire du temps, tu files albatros rapide retrouver les tiens, éclos, les yeux éclos, l'écume tu ressens, enfin être parmi les siens. Sans amertume, tu es entier et te sens exister. Questionnement. Tout doucement, referme la porte et ferme les yeux. Inspire et sens, libre, mes bras tombés. J'étouffe, j'angoisse, je suffoque, les mots me manquent, les pensées se bousculent, se précipitent. Je voudrais parfois être morte, je voudrais parfois renaître, renaître au son doux du printemps, à la lueur de l'automne. Si vivre n'a ni logique ni consigne, pourquoi rester là, là? Pourquoi ne pas s'enivrer des extrêmes folies? Je suis cyclique, je donne la vie, mais ne la porte pas en mon sein. Je suis dispersée dans l'air, dispensée, déserte, terrassée, ensanglantée. Délicatement j'ouvre mes sens et brise le silence. La vie s'échappe de moi et repassera, comme un dernier souffle déchirant et solennel. Bleu. Sous ton ciel une fois bleu, songes-tu parfois à goûter l'éternel soleil, à guider les astres infinis en ton cœur? Tes doigts liés parlent pour toi, crispés, te trahissent et montrent ta douleur criante. Ainsi, blafarde, tu souffres d'être là, toi qui n'as pas demandé, toi qui n'as rien voulu de cette vie. Mais n'as-tu jamais écouté le son silencieux de tes guides? N'as-tu jamais compris l'écho, ni le vacarme strident d'entre les mots qui te crient et t'alarment? Toi, rigide, hermétique, tu t'échappes. Paranoïa.
Je suis femme et je m'aime. Autosuffisance, bienveillance, réduite au silence. Je ne suis pas qu'un muet, je suis bien plus que le fruit de vos amours. Je vous pense parfois, je vous aime aussi, souvent. Femme, le creux de ton ventre offre des fois la vie, le creux de tes reins veut recevoir le plaisir parfois. Sororité aux accents pointus, révolu le temps où nous nous sommes tus. Toujours nous avons combattu et subtiles ont été nos victoires, mais maintes fois nous renaîtrons, femmes de l'air, femmes de l'eau, femmes sur terre. Amour et nuages, lune tordue aux rayons distendus, d'appeler et se noyer dans les rives hautes, feuilles géantes, magie apparente, et l'unique embrasure ouverte au monde, parole cristalline, parole incantatoire aux mille astres, maintenir que les choses ne sont rien maintenant, et sentir éclater les 100 mains, vit et revit, voit et ne vit plus. Mot, motus, le son ou le son, les vers dévorent le corps pendant que les vers tuent, et vient la reverdie verte, qui pense la fin pour penser le présent au présent, la muse pourpre des idées fugaces dans sa lente étreinte se vante de naître enfin. Ex movere. Peindre l'inaccessible rend le geste beau, la terre plus légère et le mot harmonieux. La douceur brise les flancs de celui qui n'ose dire et plie l'encre, arrache le souffle animé, tendre. La volupté cache l'existence même de l'homme, celui qui en moi se glisse et prend racine, être là pour dire les émotions, n'être plus pour dévoiler encore plus. Le sang devient ennemi de la conscience, sacré pourtant, il coule en toi et se mêle à ce qu'il ne devrait jamais toucher. Poussière blanche, crâne, fleurs, vermeil et jaunâtre. Tu pousses alors une dernière fois cette porte close, tu tombes enfin, non dans l'oubli mais dans la naissance d'un autre que soi, les oiseaux de soi. Aérien, tes doigts s'entremêlent dans les miens et me montrent tendrement comment t'aimer, puis sont la plus belle récompense de nos nuits. Origine. Une chose était certaine, une alchimie se créait dans l'atmosphère, une porte venait de s'ouvrir. Cœur s'ouvrir, ou cœur s'ouvrir, je suis là chez nous, debout et sans vie. J'ai couru pour partir et je rampe pour fuir, couper tous les fils puis ramasser ton cœur en miettes, prier pour qu'on se croise, puis relier nos idéaux, bu tes rêves comme les miens sans savoir m'en défaire, pris ton visage comme rassurant et touché le fond, respirer différemment et vu ma vie autrement, fantasmer le bonheur sur commande, partir m'enfuir, courir pour aimer, vivre et repartir. Ainsi, c'est finalement au creux de tes mains que j'ai enfoui mon ultime sourire. C'est en toi que j'ai dissimulé des parcelles de vie, les genoux pliés, la nuque courbée. Je rentre, ferme et tenace. Je me brise sous le toit du destin, larmes imbibées et larmes inhibées, qui pillent et brûlent la mélodie de mon âme. Fumée, vapeur, je m'étends, je m'allonge.
os. Je dois avouer, mon amour, que, mais si les mots sont morts, alors que deviennent nos... Il est tard, la lune enlace les astres. Le temps n'attend plus que je trouve mes mots, il m'attrape. À l'instant, là je le sens, invisible et pourtant si dur, froid, lourd, sombre et fugace. Alors mon amour, fais-toi eau paisible pour ne perdre aucune goutte de vie. Il est tard, les astres glissent dans leur coin. La terre qui nous portait, soudain tu te brises sous un souffle rauque et attends patiemment la dernière vague amère qui t'achèvera. C'était, coup de grâce, révolu, envolé, oublié ton essence. Alors seul et angélique tu t'éclipses et n'as plus que ton corps à guider, simplement vers l'ombre de ton toit passé. Regard encombré. Ses yeux alors ne sont plus que poussière lorsque tu l'aperçois comme un éclat d'or pur. Ce soir le cœur lourd, je te croyais autre quand tu étais mien, et t'espère à présent tendre quand tu viens m'arracher à ce que je suis. Le supplice de ton âme s'étend jusqu'à ma bouche, qui suffoque, cousue, et se déchire en mille morceaux, de n'avoir pu dire, de n'avoir su dire. La bouche se tait à jamais, mais les mots continueront pourtant de résonner. La violence de mes pensées, comme seule réponse à un bruit sourd, comme seule réponse au dégoût, à la haine, au rejet et au mépris. La souffrance muette et pire torture pour une âme seule. Tourmente du soir devient alors torpeur du creux des reins jusque dans le ventre. Je m'écrase sous le poids des mots. Étrangère comme la mort, tu te glisses alors en moi comme dans un abîme, et tu ne me quittes plus. Partout où je vais, tu es là derrière moi, devant, tu me guettes, m'observes, je t'obsède, je te sens pourtant mais ne peux te voir, je t'entends mais ne peux toucher. Toi invisible et si douloureuse, légère comme le souffle d'automne et pesante telle la conscience, fade, pâle, livide, blanche. Est-elle partie? La force n'est plus, l'espoir a tourné et s'est transformé en un sacré merdier. Mes larmes sont devenues l'encre de mes textes, mes mots sont devenus le miroir de mes pensées. Je ne dis plus, je ne parle plus, je n'entends plus. Je suis sous terre, tapis au fond d'une boîte ou d'un placard. Je suis la peur des autres, la peur de soi, la peur de moi. Ras-le-bol de broyer du noir, tout s'empare de mon air. Le sang qui coule en moi se fait la malle et de manière impromptue me ramène à la douleur, celle des